IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Agladladingit iti pamilya agbayani iti barangay Alsem Vintar, Ilocos Norte. Daytoy ket Kalpasan nga aksidente ang Natennag iti Maysa a Kayo iti miyembro ti pamilyada ket ditoy ang Naduyok ti Bagina. Ito'y katit po, so, simal po, ito'y simrekan na simal po hindi soso, sir. Naduyok po nada, sir. Sa nagasgas sa ultimo na ito'y pisapis na kin, ano pa ito'y kaskwat to'y perdit, bakrang na siya. Kunamit ti kadwana ang nagturong iti barangay Tamdagan ket nabayagen nga bubraen da iti agpukpukan ti Kayo ngem iti daytoy agundaway ket naladingit gapu iti kastoy anam saakan ti kadwana. Di ko nakalakit. Pakawanin ako marit. Ko sir ko naman gayam ko matsuna. Sasabi na pasamag dati sir, inayabak pa di balay nga naglaglag daga iti ubong ti baboy mi. Kabayatan na nupay awanan ni Manong Nestor ket sila lagip iti pamilyana pakiramanan ti kadwana iti amin ang nagkadkaduanda. Nagkadkaden ang nagpa-interview pay iti hepe ti PNP Vintar maipanggep iti daytoy nga aksidente ken kasta pay anang TED iti awareness iti publiko. Para iti IFM News, ay Dolores Martinez, Tato, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.